Павленко ӕмӕ Ватутины номыл уынгты хъармдӕттӕн трассӕйы 205 метры ӕмбӕрзт ӕрцыдысты. Аиппытӕ раздӕр рабӕрӕг кодта Адӕмон фронт. Специалисттӕ сбӕрӕг кодтой теплотрассӕйы 30 уаццаджы. Адӕмон фронты регионалон исполкомы разамонӕг Галиты Климы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалдӕр азы размӕ дӕр ма хӕтӕлты 60% баихсыдысты. Ныртӕккӕ сӕ фылдӕр хъармгонд ӕрцыдысты. Муниципалитеты минӕвӕрттӕ лӕмбынӕг байхъусынц ӕхсӕнадон кусджытӕм ӕмӕ сӕ фиппаинӕгтыл бакусынц. Мы очень довольны, что это тепло попадет в квартиры, а не останется на улице. Несколько объектов у нас тоже, мы увидели сразу реакцию, это у нас и на Черняховского, мы ждем, что это обязательно будет сделано, потому что до этого мы увидели во дворе дома, где находится этот, общество слепых, там тоже проводятся вот эти замены. И нас вот радует вот эта хорошая практика, которая складывается у нас, когда жители обращаются с проблемой, мы эту проблему поднимаем, благодаря вам показываем ее, и тут же идет реакция. Это тот правильный цивилизованный подход к решению проблем жителей.